that. We're just going to go through our medley. Tūhourangi Wāhiao E tai mai ana ngā uri o Tūhourangi ki te whare o Wāhiao, ki te whakarite ngā waiata mo te rā maumahara i te pahūtanga o Tarawera maunga. Ana o te pai te ahuarika o te noho tahi o te tuakana o te teina o ngā koeke o ngā mokopuna. I raro i te whakarokotahi, i raro anō hoki i te kaupapa whakanui i te pahūtanga o tō mātou maunga o Tarawera i te taukotahi mano e 860. Ko tia huia ropitini, te pāko matua o te kapa o Tūhourangi Ngāti Wāhiao e whakarite ana i tōna kapa āiwi ki te maumahara i te rā i hua i te maunga o tōna iwi i te kaurā o hune i te 1886. Tūhourangi! Tūhourangi! Mahara anau i au e pūhau tonu ana i au e tamariki tonu ana ko tēnei tētahi o ngā waiata i mahia e mātou roto i ngā mahi konohete. Nā reire hara i te waiata whakangahau, whakataitai anake. He waiata e pupuri ana i ētahi kōrero tuku iho mō mātou anō. Just telling them who we were and that we're very proud to be and stand for Tūhourangi Ngāti Wāhiao, but in particular taking the maunga. Tarawera was our, kind of like our backbone that kept us like a whāriki around us, you know. That was really special. You know, when you say, when you do your pepeha o Tarawera te maunga, that tells you who you are straight away. Eh? So it was important they knew who we were in our eyes. So it was, here we are people, we're here to celebrate, and here we are Tarawera. Ko whāriki Gardner, he kaihaka take no te kapa Tūhourangi Ngāti Wāhiao. Ko ia hei āwhina i ngā uri whēnei i te tehi waiata tuku iho. My mother was one of those that started this group, and I kind of carried on from her, and I'm still involved with the kapa today. Ko te kapa āiwi anō hoki, hei whakanui i te ekenga ki te whātekau tau o tōna orangatanga. It's time to come together as a hapu again, not just as a competing haka, but the iwi, so everyone gets involved, and as you can see tonight, the result of that. Anei te reanga tuawha o te kapa e tū tonu nei, e kawe tonu nei, e hāpai tonu nei, i ngā mahi a koe a koroma. Koera te haupapa nui ki a mātou, he kawe tonu i ngā mahi, he tutuki tonu i ngā haupapa, i ngā wawata o mātou tūpuna, o mātou koeke, o tō mātou pānei o te whakarewarewa. Maroto mai ngā mahi kapahaka. Hei te kaurā o hune, ka huitahi ngā uri o Tūhourangi ki te Pou o Ohomairangi ki Te Wairoa, ki te tuku hihiri ki te maumahara i a rātou mā, i riro i te hū, he kotahi rau whātekau tau ki muri. Maioha Panapa, Aukaha.